di Pinau Pardo Puta to Kasinaga nang marlia tita dong ado akara jadi gelek tadi bagasa tikyo do kita namar sahuta kupasangap tua mo mang raja nino ngan sahuta namin na tutuan namin na tutuan namin dos rata mang raja nino ngan sahuta Maulaya temani yang munabaran ya Sultan Marga Sinaga siak kami huta luka uli jalan dengan ruang kami tung panggoy bin lo tortor nami noksara tortor na itari si ulau kau ma torso kau ma Maulaya tema dos marahata mangino ito tomata de bata di pasu-pasu lastiro hato terdumobi di anak kota do di parumeta di bahasa tikyo boy kita berlian nama rawatu muda marahamarangi do hota kerja ni gelek tamanang raja ni boru bere ala takas do di batu badahan no adison so ngodelata mangebas makalaso di haroni parumeta do ya anak kota nama jaro pamasu-masuon aman parmusik nami nama lo gabi Bidua hotor-hotor pinati kutan lihat pinopar do punami to Kasinaga aneng manotor das de gedot mardiat pada manggodang mulai marmula jo gabi ora mau lihat memang pada nami kan mula-mula marmula gabi marmula horan ipasu-pasu di batama di buku di alaman di dahamon aso tarudi habis kena marhamarangki baik memang godang dia ti aso lihat gawe lihat horan napalason rohanami di bagasa satikyo ngabar mula-mula hami ngabar godang liat kami onggo godang sobata noksa meto mata de bata do sition natoro alaya takas dulu to marasiro hitanungain aso tabo to jomeng nasongo dia nungai tortor ni ima parumeta
Natambah bilang-bilang di Parsada ni para napunta tugas sinagai ima Borussia. Lo mata majulo at emang udah. Iya. Agak pajulo majo anak na. Lasong matortor nami. Nalaho pasangapon dia kada kon nami ondo parumen nami. Aso takas di boto parumen nami o Borussia. Bolo hami nak parumen kada bogus lo. Jalak ko berita hono mo tara namion na burju markasinaga inagda bolo badal pe namion itu na hudo unang kami marso padado hamo marhite honi par musik abi ase pasata mi doktor nami na ulina ding gani tu anak kon nami do tu baru men nami may namang nahisay. Pasangapo paru metodo yan kota di hamuna kang nami do dia bang. Saya mamita mamasuma amat terdebata. Saya majak ko may na pinasaha nami. Gabi buwi paru buwi na uli na ding gani di tongotongan ni rumah tangga ni anak kota do paru meta nang di tongotongan ni Parsada ni para naputa to kasi nagay. Yai madus maruhata tika manguda. Yang kotor tortan dong mate mang embasi hita. Aso sangap raja ni geleng raja ni kaburutaon. Aso tarida nasida. Songo dia ulina linggan na marhula-hulay. Ope tu hamura jane kamang guru nami. Sa dalam mahamudo si matani boru, akahela, akaboru, bere bere. Sope amang lawan mami mano pa hula-hula nami. Mereka muna musik kompartusi.
ini kita sangat bersuka cita di mana itu saya itu Naposo telah menerima pemberkatan pernikahan dari rumah Tuhan. Jadi mulau jong-jong di son, au naboruni bangoni, nabori Pak Sordan, 11 bersaudara, 6 laki-laki, 5 perempuan, olah nau naboruni nabangoni. Jadi habis yang nabangonu, jadi apa mereka kita? Jadi malu habis ya bor saluhna do akameku, do anakku saluhna, kami mabdokon tutuhani kolak tangi yang do naboy si pasaton nami tuhamuna monutong songoni penakining dalam tangan nami marsoga las marohamuna aka hula-hula nami do akay nung nami nison sayang giat ma keluarga na berbahagia. Idedok na tua-tua hata na parjolo, bolo binubu papaga mangihu mahalosi, bolo ringgan ni jalo sa gelengi ulibasa Roma hula-hulay lamang malosi. Alay hata balos pinapinasa ni amin hula-hula mo marito tamyang namin do tumata de bata. Bolo pe sabi-sabihan namin karajan namang boru. Hasangapong madu hamuliaw madihamu na saluhut na karajan namang boru namin. Lasmaro amo temang boru, yaipi amang parmusik namin na malo. Borak mahami so dalan namin mangiduha mata de bata nalaho manabi-nabi ya kagarajan ni geling namion bama amang parmusik gudang sabi-sabi ya.
rohat tami tu balige jupang odong natio lawi bahu parapat adong utapa hasahatan dingga pada maksitu tiolos padung dingga kuat. Inaing manomu na day mahani na sa horong ibulang dala. Dong tangdami na humar sopa manomu na day. Bana maggodang naraho manomu. Ya betul lah. Ikokodoh di jauh-jauh muna mang boru, ima di parsau di berenami di bagasatikan, ima di nama jalok pasu-pasu parsaripia siapa bagas turun itu hatai.
Di baga sa salaryo matahalas sa namang boru. Dinarohami. Ula-ula muna, manang natulang muna, marga butar-butar. Matutu. So kung ipenak kani, so si Pirito di nahinutri, natulang mulai. Sesanya raja nami, walau tupai godangi nak si pujian atau nak si ataun. So kung hatangnya tua-tua ya sa si titi mana siapa, odok lais di rumah. Oti sesanya pe si Pirito di lo pasar tabi di baga sa tikyo raja nami. Saya tu godang ama pinasukan. Marang kita terhuna. Dia mamburu nami, digokot dulu minanu masalah kami, ima tulang munang marga siat duri. Disiras miru hatta, ima nama jalo pasu-pasu pardonga saripion. Ima pahok nami siap gagas coroni kuata, barhiti-hiti na posona. Maka mamburu na berju, disiras miru nami, ibu kami do songon hargudir, dengan nami lau mata foto kamu. Ilok na dua firma kopi bahu matang anu pasalongan. Firma tonton kita saluna saya di mana angka pasamotan. Matutu. Sahat matang itu bini jigaras kau matang di roda mingguan. Masa ulah imang pamas-pason lima punami di bagasan. Hari nauli di bulan dari garon. Sahat matang kita sepakat dan sahat para rasa tetap menitani doa itu pada. Matutu. Kemudian kami setelah munamar ke situ. Tua mata di bata dia singa tolongna di hita boita. Marhahi pason di tikyo siang hami boda tulang muna si tanggang lasrohan nami mabegi barita panggabian parhorasan ima dinao magalo pamasu-masuon parumah tanggaon lima pau punami di son anggia batutu ditangyang nami saya saung may gabit keluarga na lingga di jolot datar lumubi di jolon yamat kani bata jadi tusong ni penakining boras Pirna huwa kami. Ang iya matutu sa ulit dinis kedua, firma poki bahul-bahul bapak salongan, firma to di muna paupun nami saya luju-luju bapak sama. Dari Tuhan, biar kita saluhuna. Isonrono kami orang yang harim harga dari bahu. Iman dinas keluhata, bilang macam lo pas-pas perdoa persaribion, beri nami, nami. Berhasil sedarion sebagai seorang itu hatai kami tidak posonai nantang yang nami saya ingin rumah tangga bahagiamu di tongtongan keluarga besar keluarga sinaga sosori di balas seorang itu hatai alani emang buru di seluruh harta nungau pasal kami bahwa melakukan perbuipir materi nama itu emang buru pirdo hopoki bahu-bahu pasalongan piri pak toko dimuna luju-luju dan yang kapas sabota sosori emang buru perbuipir nama pasal kami Odik korporasi atau beran korporasi bujio asal orang mahata yang betul betul abang guru usut ija-ija di laptop pulakan seperti pasuna odik sosial dia spiritual di laptop saat kami Tuhan telah mengkoki pas pasuna Tadi kamu orang Borunani marga Sinaga masa satu hamil yang tulang na robot 5 hari yang capak kadayonon kamu ang Borunani Sinaga nasrata tutu sadarion margeria hita gimana macalo pa masuk-masuk 5 bau pulami takas lemakkan sa joro di debata tabataru terbetul. Jadi sinokonon nami tuhamu, amang boru nami, ima silas nirohan nami, iwan natulang muna ro nakanik paru bebir, ima silas nirohata, asa hata honok masuk kata di situ dua, dirmain nabok iba patalongan, dirma atau kita saluna, lucu-lucu manang pangomongan. Betul sesaat sulu saat tilo itu bertian. Sama itu liling maun, sesama kita tukang kalian. Guru pasar tani tuhamu kuparan yang guru alarung guru kumula tuhani tulang larung guru si dua orang semua abang guru Kalau betulang tangan namin masuk ke lupa di bulan-bulan namin sa luhur na bulan di Baktikyo. Ijong namin aso mga dari Maradero kami masuk. Aso sa kapwa mo tulang, kalau pipigabari sa karade sa luhur na. So hindi ba bagilo niya kami na dyan ipamurumog yan yung ginagawa. Ate tulang, Raja Bulun. Hula-hula ni marga Sinaga pamuron namin di baga sa Tikyon. Di Panginoon na sila, adoroksoro pamuron namin marga Sinaga. Laho mano-mano pa kami ang kahula-hula na. Paidamang majo parjolo, somon hatari na tua-tua si ajur mula-mula si ajur mula topa. Paidamang magodang mula-mula ilas padong matungkon nak sopa. Gabi jual di godang namin. Upasan tayo mo siya partikelon. Tuha mo amang mo. Hidup na tua-tua, lawi batu malaki liwatan do Tanjung Sari. Hingga marga Sinaga ng Korha Tanjung Sari, ada liwatan do Sipang Tanjung Sari. Masih Talasari ba naman?
ya webeng-ebeng. Roha motong marsopa tu habis saluna kaula-ula muna. Narong na di bagas tikon alay roha mu pardongak kebeng. Doon kami patok kata ni atin niya tua yang mangboru. Di bagas astiro hanami. Asa bagot dari nama halto jala dulu daw nama Rumian. Orang sabi saluna kamangboru akaula-ula muna nama jalo. Juga dana madiamu nama mangboru nami sikap ni nama ngalian. Pagpena mangboru. Ala dinang roha mu marsopa no ay malupa pahami akaula-ula muna. Kami betong Roma kami manabi-nabi hamuna sa luhuna keluarga di pamurun nabi Marga Sinaga. Alay, molutuk penon, apala bere nami, do boru nami, suak somonido lain nami do iboto nami non. So na usabi-sabi hamen non. Banyak sudah mahaman no usabi-sabi hamen de mangboru. Betulang. Nanti ba di bere nami pedo di boru nami. Suak somonido di pengantin lama. Asa ber kami je somodido do panortor di lima boru nami. Do bere nami, sok-sok do stok lama. Ujolo mahu tu laka mga dua laka, mga atron. Ya betul lang, ada di betul lang. Mau nanti. Jadi permusi nami. Kami nama pumuhitan main di son, saluhun ala di holok, ala dikasih. Jadi baik damang majo kasihnya seperti sungai.
Tuhan dibandingkan dengan anggo multio di parapak dengan anggo Bakalan ada guna-guna namin May dabang masih kio nas padung dabang madu asatan. Inang manumahami udunan di hula-hula namin radai Raja Siahan mana mang budak kong
nomor 2 si Bonggom nasa Pangisinan. Di haroro nami di buka kami do marhiti Boras Sipir Todi. Asa dohon mo asa tutuan naman do sa firma koki bal-bal mo kasalongan. Firma Todi muna mangguru nami julu-julu mana kakapa na motan. So lima saat di parwebir oke. Pinasama tu hula-hula nami. Raja ini golan. Ini baru nami masa tahu ikol. Kaya mangintan nung, ano kayo majujori. Jadi so ni mak diamu. Kepada kami marga Sinaga. Mau lihat di Tuhan. Nang mulak kita sebagai joron itu hatta. Ima di nama Gudurhon. Anak dohot paru maimu sebagai joron itu hatta majalo. Pasu-pasu parsari peoni nasidate. Asro hatta. Bumima di cuaca sadarion. Asiruhan Tuhan diuduti. Dilewat di takari na uli hari nanti urate. Inang tolong sabi saat tujolo bagas muna kanang bro. Arong nakani kubok kami. Songon parbuetir. Boras sipir di todi. Hidok na tua-tua. Sipir di todi. Godang si butong-butong. Otik sipir di todi. Molo petuk songon ina boy tapasat tani. Sian hula-hula ni hula-hulamu. Marga nenggolan hidok na tua-tua. Asa pirpok kinawal bol patsalongan. Firman Todi hamu salhuna keluarga besar Sinaga. Luju-luju manang pangomuan. Asa Sititi masih opa golang-golang pangarahuna. Otik susah dua. Si Todi naboi tar pasatami Tuhamu diulang tak pala sadarion. Asima rohani Tuhan di Batama manggohi dan sumasuna. Soalnya mah atas ya kami hula-hula dok. Siap kuning hula-hula bertelur. Tung songonima di hamu. Mudah-mudahan marga Sinaga. Ya itulah. Dinaro kami. Hula-hula bertelur siap hula-hula siap pangurumuna. Siap hula-hula nama kasihan. Lima di parsawat Bapunani Palantiyon. Membuat pendukung. Kita dapat rasakan itu hamu. Untuk susahnya itu bantu diri yang memburu. Asmaro hamu. Berdama mga mula-mula, las padungma ng tukod ng suma. Gabi. Kawan kecil itu ada sudah nak bulu sampai dah balia. Yang sudah itu hula hula yang sudah nihil susah dia. Anak nenek merah darmi atau kamu bersemu asal kami dengan bersopa terus bendera jai. Marga Sinaga tertadi adalah satu dunia. Pada itu sebab muna mangguru, berdua bunga nang tangan nami di narohamu. Roh marsoba dodokan nami di lantai tua-tua. Asapona na kulima di dolok di sinapongan. Saya martaba bari amutong kadaw di martaba ng angka panamutan. Alani, alalungan ro. Raja ni anak kota, amang koruta Marga Sinaga. Ima na roh marsoba. Di hamu hula-hula nami tulang nami. Sadama, ade, ido. Asa borhat ita, lalaho manabi-nabi. Masakot pa sa baso. Tu yan ang kota lumobi ma.
tu hela do boruta asalani ate di lumobima di boru nami hela nami do lai boto nami tu so diabe haroro nami las maru hangunaka amang boru ade ay ma kota kau kartusi Raja siapa anturi semua di mana aku sama batu asal pandi aku perlu tapi di hati rumah jalan terbalik dua torsi aku aku nasai terlupa di buku terserah orang semua di mana
tayo man tumano ata. Pwede naman mas studio. Las padomo, manang kuwasata.